буолуохтун дьоммут-сэргэбит. Дьүүллүүр сүбэҕэ Биһиги дьиэ кэргэн сэттиэбит, улахаммыт Мичил, Сардаана, Нарьяна, Чаҕыл, кырабыт, хаамай күөрэгэйбит. Биһиги Кулакыановтар дьиэ кэргэн иллээх дьиэ кэргэн буолан олоробут. Уолаттарга үтүө киэһэнэн барыгытын Хапсаҕаҕа күннэринэн барыгытын үтүө Биһи дьиэ кэргэн билэппит, улахаммыт айаннаһар билэппит курдук улахан кыыспыт иккис кылааска үөрэнэр манна уонна хаамар кыра Ангелина туолара Үтүө киэһэнэн Харбалаах кэрэ куолара баргыйдар оҥорбут. Тапталлаахтар күннэрин эҕэрдэлиибин. Биһиги Клавдия дьиэ кэргэннэрэ түөрт оҕолоохпут. Бары билээппит түөртэр Айаал Айыына Алмаас Уйгу. Ону биһиги спортивный семья буолабыт. Оту дьахта баргыйа Иккис түһүмэхпит өссө төгүл ытыспыты таһаарыахха ыһыахха Бэтэрээ олус кэлиҥҥитий. Дьэ төһө төһө үчүгэйдик билэҕитий дьэ тапталлаахпыт тугу сиирин, тугу таҥнарын, хас размердаах хоппуосканы кэтэрин. Тэрэ Володя ны аажы тиийиэхпит. Киевскэ эмээхинин размерин ханнык сону сөбүлээн кэтэрин, ханнык блюданы хаамай сөбүлээн сиирин. Билиэхтээх, уох. Тапталаах тоҕолоох көрүҥ. Сонун. Пуховик. Икки сыл. Оннуга таайна. Аргы икки суруостаах 45 размердаах. Блюдата. Две салаты Аамай блюдо. Кера Анжела размер. Тоҕо хүрэ. Бэйэҥ размерин саҕа. Оттон сонун размера? Тууга телефоҥҥа. Бары пуховик кэтэтэ. Ким да сууба кэппэт. Аа, дьэ кэтэллэр. Оттон блюдо? Миин үһү. Буорустаах дуу, көннөрү миин? Буорустаах. Буорустаах да. Буорустаах иһин. Биһиги солнышкабытын размера. Атаалтан аа 37-лээх солонулар диэн Эмиэ пуховик. Блюдата? Эттээх миин. Эттээх миин. Хахалыы-махалыы аһыыбай. Үһүс түһүмэхпит тапталлаахтарга анаан памятник туруоруу. Оттон памятник туруоран көрдөрөөт Ити туох памятнее? Рабочие колхозницы. Көрүөхтэрэ. Көтөҕө биир тур. Ити тугуй? Туох туһунан памятник? Ис хоһооно. Таптал диэн. Сүрэх көрдөрө сатыыллар. Сүрэх көрдөрө. Жюрилар итини сыаналыахтара. Сыһанабыт ытыспытын. Мин эһиэхэ манна песенник биэриэм. Һэ? Бу мантан таптал туһунан ырыа талаҥҥыт, ырыа ыллыыгыт.